IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balegi anay sa yangkat iti culminating program iti makalimapulo ket talo atawen ti National Music Competitions for Young Artists wenno namsiya nga addaan tema ang musika panagtipon iti Ilocandia Cultural Center iti siyudad ti Batak. Ditoy nga inpakita digiti na duma-duma ang nakipagpartisipar digiti na adalda iti las utupat nga aldaw. Segun kini Attorney Eusebio V. Tan, President ti namsiya, ngayon bagyan ni Mr. Robert Jason Habeliana, Administrative and Finance Director, ti musika panagtipon ket saan laing amay nga aktibidad ti panagtraining no di ket may sa daytoy a selebrasyon ti panangibilay iti passion, learning, disiplina, creativity ken panagkaykaysa babaen iti musika. Musika panagtipon is more than just a training activity. It is a celebration of shared passion, learning, discipline, creativity, and unity through music. Over the past 3 days, we witnessed not only the talent and potential of our young musicians, but also the importance of creating spaces where artists can learn from one another, exchange ideas, and inspire each other beyond competition. Mainaay giti daytoy inbatad ni Batak City Mayor Mark Chua agarop upat agasot nga estudyante iti nakipagpaset iti daytoy nga aktibidad. Kastamet ngayon imbitaran na digiti ka probinsyaan dito Ilocos Norte ang mga yat ang makasursuro ken agkondak iti na duma-duma training mainaay iti musika ken dadumapay ang mabalinda iti makikontak iti ICC. Nandito tayo sa Ilocandia Cultural Center. It's the 4th day of this NAMSIA event. Ito yung National Music Competition for Young Artists. Ito ay national event. It's their 53rd year. At malaking bagay ito na celebrate nila ito dito sa Ilocos Norte, lalong-lalo na dito sa City of Batak. So, we have more or less more than 400 na estudyante na nag-training, nag-seminar dito sa NAMSIA. Meron tayong mga rondalya, choir, violin. Maraming mga students dito at young artists. Ang mensahe lagi ni Governor Cecilia Araneta Marcos, itong Ilocandia Cultural Center, house and home of our artists, lalong-lalo na sa mga bata. So sa mga music teachers po, sa mga nagbibigay ng lessons or seminar, ito pong Ilocandia Cultural Center is a perfect venue for you. At kami po ay iniimbitahan namin kayo to work with this place. Ito pong Ilocandia Cultural Center. Kontakin nyo po, meron po kaming Facebook page at pwede po kayong mag-conduct ng mga training, seminar, music lessons at mga recital dito. Iti sa Balia Bangir, kalikagong met ni PCL President Kitchel Pungtilan ang makipagtinulong ken makikamayat iti Philippine Councilors League Ilocos Norte Chapter amang suporta kadagiti mga yat ang makasursuro iti musika. Inayon na maragsakan isuna tinabuyan na nang runa kadagiti talento digiti Ilocano ken kastamet ngaglalo isuna ana inspire kas may sa ako makanta kadagitoy anay matangan na. Kas may sang kumakanta kunatayo maanmot nga kasi nga kalaing ket naragsak itirik na kapuanan ta fan na iti music and kastamutan nga nakita no kasano talaga iti talents dagiti kakabsat tay nga Ilocano ken kastamutan dagiti daduma pay nga nakipagpaset kada ito nga kunatayo nga panagtitipon wenno panagsanay da iti 3 days nga iti pakaseknan iti musika, choir, strings, rondalya, traditional music ken naduma-duma pay ket papadayawan nga talaga nga nakakita, nakabuya ka dagito ket daat pay nga mainspiraran nga agtultuloy kada ito nga bineg may papanmot iti panagayat iti music. Kabayatan na mangnamnama iti namsiya asana daytoy iti maudi a partnership da amang isayangkat iti nagduduma programa iti Ilocandia Cultural Center. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.